Саламат саарбы, урматтуу достор. Бүгүн биз экинчи болжолдуу негизги тесттин математика предметинин биринчи бөлүгүн карайбыз. Анда эмесе көңүл буруп кунт коюуга отуруңуздар. Биринчи суроо. Эгерде x, y жөнөкөй сандар жана x плюс y барабар 31 болсо, анда x жана y'тин көбөйтүндүсү менен 40 санын салыштыргыла деп жатат. Эми бул жерде маселенин шартына кайрылалы. X, y жөнөкөй сандар болгондуктан, албетте булар натуралдык сандар болот. Эми ушул жерден эки натуралдык сандын суммасы 31 болуп жатат. Алар жөнөкөй сандар. 31 бул так сан. Так сан. Бизге белгилүү болгондой 2 жуп сандын суммасы дайыма жуп болот, 2 так сандын суммасы да дайым жуп болот. Эми бул жерде бири так, бири жуп болгон гана сандардын суммасы дайым так болушу мүмкүн. Демек бул жерде сумма так болуп жатат 31. Эми x жана y сандарынын бири сөзсүз жуп болуш керек. Демек жуу экендигин аныктап алдык азыр биз бул жерде x жана y сандарынын бири жуу экендигин. Эми маселенин шарты боюнча дагы бул сандар x жана y сандар, жөнөкөй сандар болуш керек. Эми ушул жерден жөнөкөй сан деген эмне экенине биз кайрылып кетели. Жөнөкөй сан бул өзүнө жана бирге гана бөлүнгөн сандарды жөнөкөй сандар деп айтабыз. Башкача айтканда эки гана бөлүүчүсү бар. Мисалы үчүн жөнөкөй сандарга 2, 3, 5, 7, 11 жана башка ушул сандар кирет. Бул сандардын эки гана бөлүүчүсү бар. Эки гана бөлүүчүсү бар, өзү жана 1. Үчтүкү да ушундай, мына ушул сыяктуу, мына ушулар жөнөкөй сандар. Эми x жана y сандарынын экөө тең жөнөкөй жана бири жуп деп жатат. Жөнөкөй сандардын арасынан бир гана жуп жөнөкөй сан бар, ал 2. Башка жөнөкөй сандардын баары так жөнөкөй сандар болуп эсептелишет. Демек x жана y сандарынын бири 2ге барабар болушу мүмкүн. Анда экинчиси сумма 31 болуш үчүн 29 болот. 29 да бул жөнөкөй сан. Демек x көбөйтүү y'ти биз таба алабыз. Барабар бул 2 көбөйтүү 29. Башка айтканда 58. Демек x менен y'тин көбөйтүндүсү бул 58ге барабар. 58 менен 40-ты салыштырсак, албетте 58 чоң. Демек а тилкесиндеги туйдуманын мааниси чоң болуп жатат. Жооп а. Экинчи суроого өтөбүз. Мында барабардык берилген. Мына барабардыктын сол жагында x жана y өзгөрүлмөлөрдүн ортосунда белги турат. Бул белги x менен y'тин ортосунда жүргүзүлгөн эреже, операция деп түшүнсөк болот. Демек x менен y'тин ортосунда ушундай операция жүргүзүү деген бул x'ти 4'кө көбөйтүп, ал эми y'тин 3'ө көбөйтүп, алардын айырмасын тап деген операцияны билдирет экен. Мындай мисалдар көп эле кездешет жалпы республикалык тестирлөөдө. Негизгиси мына ушул барабардын оң жагындагы эмне амалдар аткарыларын билип алсаңар болду. Демек азыр мында бизде а тилкесинде 4 анан берилген операция тегерекче анан ортосунда плюс 3 деген бул, демек 4'тү 4'кө көбөйтөбүз, кемитүү 3'тү 3'кө.
X'in orunda 4, Y'in orunda 3'tür. Oşonduktan bara barktın oncağında X'in orunda 4'tü, Y'in orunda 3'tü o üçe tavır. Emi esepteyle 16'dan temetiriz 9'du, bara var 7. Emi bu Z'ye bara var. A tilkesindeki A tilkesinin manisi Z'ye bara var. B tilkede 5 salıştırsak albette A tilkedeki san çoğun olup çatat. Demek cevap A. Üçüncü soruyu koyduğumuz. Üçüncü soruda A tilkesinde 0 bütün 1/100'den minus 3. derecesi verilgen. Alem B tilkesinde 10'un 5. derecesi. Manilerin salıştırışımız gerek. A tilkesindeki derecenin manisini tavalla. 0 bütün 100'den 1'di men negizin, başlayacağın derecenin negizin cönököy bölçök türünde cazayın. 19 bölçök 0 bütün 100'den 1'di. Cönököy bölçök türünde cazıp çatam. 100'den 1'din minus 3'üncüsü olup bara var. Bulacağı ulantayın bara var. Ters derecanı 10 derece aylandırı derecesi boyunca aylandırganımızda derece bilgisi 10 bulut. Alemi derecanın negizini test gerisini çalışırız gerek bulut. Derece boyunca buna şunda eğer de bölçök bulup kalsa A bölümün B'nin minus E'ninci derecesi olsa anda bölçöktün alınmenin bölümü test gerisi de aittik cana. Alma şartları derece körsötkücü 10 olur. Ne şu derecenti faydalansak biz de hazır. Minus 3'üncü derecanı 10 kılgan usta. Bölçöktün alınmenin bölümü alma şart ne gizinde? 100'den 1 degen 100 olup kalan 100'dün kubu derecesi 10 olur. 100'dü albette derece türünü yazsak 10'un kvadratı olur. 10'un kvadratının kubu bu 10'un 6. derecesi. A tilkesi 10'un 6'sı oldu. Alem B tilkesinde 10'un 5. derecesi. Albette 10'un 6. derecesi. Çok. Cevap A. Dördüncü soru koyduğumuz. Dördüncü soruda eğer de birinci tengdeme, iki tengdeme verildi. Birinci tengdeme körsötkücü tengdeme, ikincisi cönököy sızıktuğu tengdeme. Verilgen uşul tengdemelerde çıkarılmanın biz x'ten cana eğrikti mahallelerini tapsak andayın alarda salıştırışımız gereken A tilkesinde x'ti manisi, B tilkesinde eğrikti manisi. Anda birinci tengdemeni çıkaralım. Bundan burunku misal daha öyle. Ters derecanı 10 derecaya aylandırı eleyeceğisini faydalanalız dağı. 17'den 1'din x minus 1'inci derecazın. Bölçöktün alımının bölümü almaşkanda 17 olup albette. Bölümüne bir cazbaybız. Anda derecası karama karşısında özgür. Test. Minus x. Plus 1. Karama karşı özgördük. Belgileri özgördü. Bara var. 17 derecesinde x. Albette körsötkücü tengdemelerde çıkarganda 1D'ye negizge alıp geliyor. Menin çıkaralız. Köpçülük uçurdu. Biz de hazır 1D'ye negizge alıp geldik. Emi derece körsötkücülerin bara varlayız. Minus x. Plus 1. Bara var x. Bu sızıktı böyle tengdeme. Sızıktı tengdemenin çıkarı derecesi önce x tarzı bir cağa toplayıp men azı para vardım sol cağında minus x'ti 10 cağa alı ötsem al plus bol ötü dağı x plus x bulur. Başlayıtkan da 2x para var 1. Bundan x para var 2'den 1. Degen cevaptı aldık başlayıtkan x'ti manizini taptık. Yeni ikinci tengdemeni.
İkinci teyindeyim arkalı biz iyilikli manisin tavışı var. Tavuz. Sızıktır teyindeyimi. Törtten beşti vara varıp noncağını alı ötöğüz. Karama karşı belgemi ötöt. Birden törtten beşti kemitsek albette jalp bölümü geltireviz. Muka törtten beleviz. Törtten tört kemitü törtten beşti. Olguzun törtten beşti kemitsek minus bir olan. Bölümün özünü cezası. Şimdi y minus 4'ten 1 çıktı. Ters san alemi x hız 2'den 1 10 san. Elbette 10 san ters sandan çok. Şimdi cevap A olup beşinci soru götürüz. Beşinci soruğu ötürüz. Beşinci soruğu da grafik veriliptir. Grafikte Cengil Ulan'ın motorunun kızı prosesi gösterilmiş. Buna görüntü turganda grafikte temperatura vertikaldı oktocaya kaçan motorunun kızı usunun temperaturası alemi horizontaldı okto bu vakit. Bu vakit gösterilen. Yani ağıt ilkesinde aytıp çatat. Motorun 60 gradustan 90 gradusuna çeyinki kızgan vakitte. 60 gradustan 90 gradusuna kötörülüş için. Kaynça vakit talap kılını odat. Bu şunu biz anıkta alışmamız gerek bu. 60 gradustu vertikalda oktan karaylı. Al bu cere gelip tura geri odat. Grafikte buna. 90 gradus. Bu cevge tura geliyor da. Yeni grafikle görüntü durganda bu cevgeden şu 90 gradusa kötörüldü. Kaç vakit kedi odat? 60 gradusta misal için 5 kedi vakit 5 oldu 5 saat. Alemi 8 90 gradusta 8 saat tura gelip çatat. Yeni ökövüsün aralığı. 60 gradustan 90 gradusa çeyin kötörülüş. Anca vakit kedi 3 saatine. 5'ten 8 geçeyin 3 saat vakit kedi. Demek 3 saat vakit kedi çatak. Yeni bu tilkesindeki rastonu karaylı motorun 30 gradustan 45 gradusa çeyin kızgan vakit. 30 gradustu. Şul seyahatıyla 30 gradustu karaylıs. Andan giyin 45 gradus. 45 gradus boğundu 50 minin 45'nin ortası. Buna al yer bulundukken buna şul yer. Şunca 30 gradustan 45 gradusa kötörülüş için yeni vakitlerini salıştırayla. 30 gradusta 1 bolsa alemi 45 gradusta 4 bolca. Yeni 30 gradustan 45 gradusa kötörülüş için dağılı buluşurda birden törtte çeyin. 3 saat vakit talap bulmadı. Nacir 3 saat. Bulcer dağı 3 saat. 3 saat. Demek bir de vakit getirdi de çok albette V olup grafik hoş açılıp gelip çatat. Cevap V. İkinci soru otuz. Altıncı soru A cana B tilkelerinde duyutmalar verilgen sandık duyutmalar. Manilerin tağıp çalıştırışımız gerek. Birinci A tilkesindeki tuyutmanı karaylı. Minus 5'ten 3'ün minus 3. derecesinin kvadratı. Vara var. En bu yerde derecenin kasiyetlerini paylanışımız gerek. Derecanı derecaya kötörü vereceğiz oyunca. Derecanı derecaya kötörüş için derece kürsetmiştir köyüdü. Yani minus 3'tü 2'ye koyursak minus 6. T
Ters derecені 10 derece aylandır vereceğiz. Daha bu cilde de faydalanalız. Bölçöknü alımını bölümü alım aşağı da derece kursu küçüğü 10 olur. Yeni Bığıt ilkesindeki tuğitmanı cöle gölü. Minus 3'ten 5'ti, minus 3'ün 300'ünün minus 2. derecesi. Bara var. Hazırkında ile derecenin derece kötü vereceğini faydalansak, derece kursutmuştur, kuvvetli tanda minus 3'ten 5'ti, minus 3'tü, minus 2 koysuk, 6. derece. Yeni sizler gördük durganda, iki tilkedeki tuğitman mahalleleri bir de çıktı. Okşor, demek bunlar bara var. Cu, V. 7. soru götürüz. 7. soru da A tilkesinde sinüs 23 gradus, cana B tilkesinde kosinüs 70 gradus. Şu iki trigonometre funksiyalardan manilerini çalıştırışımız gerek. Bu yerde manilerin tablisadan karapana tap pazar bu yerde tavuş kıyı. Oşanlıktan bu yerde biz azı başka yol dördü karaybız. Trigonometrial formulalardı. Oşanda öyle trigonometrial funksiyalardan kasiyetlerin karaybız. Bu ilkesindeki kosinüs 70 gradustu men sinüsü aylandıramı. Al üç keltirinin formülasını paylanırız. Keltirinin bunda formülası var. Ben aşağı bir formülası biz paylanan formülanı yazıp koyayım. Kosinüs 90 gradus minus alfa degen bu sinüs alfa'a beraber. Ne uşul formülanı hazır biz paylanışımız gerek. Al üçü men kosinüs 70 gradustu. Koysunuz 70 gradusu, 90 gradus, minus 20 gradus deyip yazılır. Ne diyelim, coğorku formülanı paydalansak, bu sinüs 20 gradus deyip yazılır. Demek ki, bu ötülkesinde koysunuz 70 gradus, bu sinüs 20 gradus var. Hem sinüs 20 gradus, sinüs 23 gradusu. Çalıştırığa bol ot albette. Trigonometrial funksiyaların başlatında sinüsünün kasiyetini paylanır. 20 gradus yana 23 gradus diken birinci çeyrek ecadan. Birinci çeyreke değişelim. Birinci çeyrekte sinüsünün manisi ölçü 3 olup başlatkanda buna gradusluk çoğunluk burç çoğuyogun sayın, burç çoğuyogun sayın, burçlu manisi çoğuyogun, sinüsünün manisi de çoğuyogun. Ne uşul hasiyetli nedeni sinüs 23 gradus, sinüs 20 gradustan çoğundur. Yücü A. Kiyinki soru götürüz. 8. soru. A cana B tilkelerinde A tilkesinde sandık tuğitma verilgen. B tilkesinde 16 görüntü turganda 16. A tilkesinde sandık tuğitmanın manisini tap. Anı biz 16 milyon çalıştırışı verir. A tilkesinde tuğitmanın manisini tavayla aldı. Bitti bu cilde amaldar tertibimi atkarışımız gerek. Birinci kaşağın içine atkaralız. Kaşağın içinde 21,2'den 1 bul. Aralaştan kemütü 1,10'dan 5 bul. Onduk bölecek. Yemi hazır biz şu kemütü amalını atkarış için C aralaştandı men. Cönükü onduk bölecek aylandırışım gerek. C onduk bölecekti. Cönüköy bölçökü. Bu yerden men 21,2'den 1'di 10'luk bölçök türünde cizayın. Sizlerge belgeli olduğunda 2'den 1'de 10'luk bölçök türünde cizaysak bu 0,10'dan 5. Ama şu neskal atıram olacak anda 21,10'dan 5 bulun. Kemeti 1,10'dan 5. Kaşan için özünce cazı olayım mı? 21,10'dan 5'de 1,10'dan 5'de kemisi 20 olur. Yemin nakaşağının içinde çıkan amaldı manisin 20'ni bölüyoruz 4'ten 5'ke. Bölçöktü bölçöke bölü vereceğiz onun için. Birinci bölçöke öleceğiz hatta da.
İkincisinin tezkeresini koyduğuz. Ölçekten alınacağına bölümü almaca. Cirmadan. Geçilesidir. Biz alır 8. sıra odağız. 8. sıra bu kayra kayrılan. Sekizinci soru. Tak, hayır arka ayrıldık. Yeni G20 nenin Rusya'da böyle çok tabii kuvveti aldın kıskartı vereceğiz faydalansa. G20 nenin 5, 5 kez kıskarat. Bulacakta 1, bulacakta 4. Buna 4 nenin 4 kaldı. Bunun kuvvesi 16. Demek bara var. İki tilkedeki tüyütmaların manileri bara var bulacaktı. Yine cevap V. Kiyinki soru okuduz. Dokuzuncu soru. Eğer de sinüs 2 alfa var, minus 4'ün 10'cı olsa değil. Daha tilkesinde buna. 2 sinüs 4 alfa bölümü 5 kosinüs 2 alfa diyen tuyutma verilir. Bu tilkesinde minus 4'ün 10'cı. A tilkesinde tuyutmanın manisinin tavanı minus 4.15 milin çalıştırışımız gerek. En bu yerde trigonometralık formüllerde paylanışımız gerek. Men uşul biz koldan oturan formülanı yazıp koyun. Sinüs 2 alfa. 2 eselengen burçlu sinüsü. 2 köyütülgün. Al burçlu sinüsü menin kosinüsünün 2 eselengen köyütündüsünü bara var mı? Ekisiniz alfa, kosiniz alfa. Buna uşul formulanı bir bölçüktüm bölümün alımındağı sinüs 4 alfa'ya faydalanalım. Bölümünü özünü yazalım. Emin ben formulanı paylanatıram buldum. Sinüs 4 alfa'a. Anda köytü 2 sinüs 2 alfa kosinüs 2 alfa. Bu coğruk formulanı paylanan negizinde bölümünü özünü yazan 5 kosinüs 2 alfa. Buna yeni bölçöktün alımında kosinüs 2 alfa mini bölümünde kosinüs 2 alfa kıskarat. Alemi sinüs 2 alfanın orduna maseledeki verilgen manisini koyalım. Minüs 4.10'un cetini başlayalım. Anda bu cedi 2 köyütü 2 4 köyütü sinüsün orduna bir minüs 4.10'un cetini koyacağım. Bara var. 4'tü minus 4'ün 10'ü koysak. Minus 2 bütün 10'dan 8. Bölüngün 5. Bara var. Yeni 2 bütün 10'dan 8'di 5'e bölsök. Minus 0 bütün 100'den 56 çıkan. Demiz mi? Minus 0 A tilkesindeki tuyutmanın manisi demek minus 0 bütün 100'den 56 iken.
Эми эки тилкедеги сандарды салыштыралы. Эгер де белгисин эске албасак, эки терс санды салыштыруу үчүн алардын модулдарын алгач салыштырып алышыбыз керек. 0.156 менен 0.15 салыштырабыз. Албетте 0.156 чоң. Ондук бөлчөктөрү салыштырганда, биринчи бүтүн бөлүгү салыштырылат. Барабар болсо, ондук белгилерге өтөбүз. Мына ондук үлүшү биринчи. Ондук үлүштөр барабар. Жүздүк үлүш бунуга 6, ал эми бунун жүздүк үлүшү 0. 6 чоң, демек бул жак чоң. Эки терс сандын модулу чоңу кичине болот. Демек Б. Онунчу суроого өтөбүз. Онунчу суроодо теңдеме берилген, иррационалдык теңдеме. Теңдеме аркылуу x'тин маанисин таап туруп, x менен 4'тү салыштырыла дейт. Бул иррационал теңдемени чыгарыш үчүн албетте иррационал теңдемелерди чыгарууда тамырды жок кылып алышыбыз керек. Тамырды жок кылышын даражага көтөрөбүз. Бул жерде квадраттык тамыр болгондуктан квадратка көтөрсөк, барабардын эки жагын тең. Сол жагында тамыр жок болуп кетет. Ал эми оң жагын квадратка көтөрсөк 9. Мына эми сызыктуу теңдеме. Сандарды бир жага топтойбуз. 15'ti minus 10 cak alı ötemin 9 minus 15 ters bol ödüp minus 2x para var minus 6 anda x para var minus 6 bölünge minus 2 para var 3 x'ti manisi 3 çıktı b tilkesinde 4 bulunduktan 4 çoğun bulun co b On birinci soruya gelip kaldık. Eğer de A bölümün A minus B barabar 3'ten 7 olsa anda A tilkesinde A bölümün A plus B iken B tilkesinde 1.15. Demek biz A bölümün A plus B degen tuyutmanın manisini tavışmamız gerek. Al için albette belirgen şartta faydalanalız. Пайдаланып бул жерден мен азыр өзгөртүп түзүүлөрдү жүргүзөйүн. Бул жерден пропорциянын катышын пайдалансак да болот. Мен ошол силерге белгилүү болгон эле жолду пайдаланууга аракет кылайын. Пропорциянын касиети боюнча кайчылашып көбөйтөбүз. Жетки мүчөлөрү менен ортоңку мүчөлөрүн көбөйтмө сөзү бар. Жети көбөйтүлгөн а минус б менен үч көбөйтүлгөн а барабар. Иш керек. Кашаны ачып чыгамын. Жети а минус жети б барабар үч а. Эми мындан аларды бир жака топтойм сол жака. Анда оң жакта үч аны сол жака алып өтөмүн. Барабары сол жакта 7 минус 7 бин 10 жака өтсөк плюс бол өтөт. 4 а барабар 7 б. Же болбосо б бөлүнгөн а барабар 4 бөлүнгөн 7. Эми биз азыр б менен анын катышын гана таап алдык. Эми A tilkesinde tuyutmanı özgörtüp düzeli. A bölüngün A plus B. Ben anım bunu hazır bul tuyutmanın teskerisin. Ölçöktün teskerisin karay vereyim. Teskerisini tavı alsak anda albette özün tavış onaylı olup kalıp. Demek A plus B bölüngün A'nın manisini tavıp kurulu. Ölçöktörü ölçökü koş vereceğiz boyunca. Анда А бөлүнгөн А плюс Б бөлүнгөн А'ны берет бул. Бөлүмдөрү бирдей алымдарын кошобуз. Кайра эле мурунка келебиз. А бөлүнгөн А бул бирди берет. Плюс Б бөлүнгөн А. Асиледе берилген шарты боюнча биз Б бөлүнгөн А'ны таап алдык. Анда барабар 1 плюс Б бөлүнгөн А'ыбыз 7'ден 4. Кошсок 1.7'ден 4
C болбосо, бурч бөлчөк айлансак 7'den 11. A плюс B бөлүнгөн A 7'den 11 болсо, анда A бөлүнгөн A плюс B анын тескерисi болот. Тескерисi болгондо бөлчөктүн алымы менен бөлүмү алмашат. 11'den 7. Демек 11'den 7'ге барабар. Көрүнүп тургандай А тилкесиндеги бөлчөк келип чыкты. Бул дурус бөлчөк. Дурус бөлчөк дайыма бирден кичине. Дурус бөлчөк дайым бирден кичине болот. Демек анда бир жарымдан сөзсүз кичине болот. Деп мындан иштеп. Демек жооп Б. Он екінші сұрауды үш бұрыштық беріліптер, геометриялық мәселе екен. Үш бұрыштықтың жақтарында мына сандар қойылып тұрады. А-сы жағы 3-ке барабар екен, Б-сы жағы 7-ге, А-Д 2-ге барабар екен, Б-Д 4-ке барабар екен. С-Д деген жақ белгісіз екен. X бізде шарт бойынша натуралдық сан екен, мұна X таңдық N деп жатады, натуралдық сан болыш керек екен. Емі шул жерден үш бұрыштықтың жақтарын ортасында байланыштар бар. Мен үш бұрыштық A, S, D-ні қарай. Үш бұрыштықтың екі жағының суммасы үшінші жағынан ар дайын чоң болады. Демек азыр белгілігі екі жағын қош отырған болсақ, 5 болып, 3 менен 2, А-ды менен А-сы жақтарының сұммасы 5 болып, 3-ші жақтан X-тан ардайым чоң. Демек, X ардайым кішіне ол өткен, 5-тен кішіне олыш керек. Демек, 5-тен кішіне мәнелерді қабыл алыш керек. Емі ұшыл әлі қасиетті, мен БСД-ді үш бұрыштығына пайдаланайын. Үш бұрыштың екі жағының суммасы, мен екі кішіне жағын алайын, X плюс 4. Ардайым чоң болыш керек, 7'ден. Мұндан шығып жатат, X чоң, 7 кеміті 4, 3'ден. X 3'ден чоң болыш керек. Мұна бізге алдыр екі шарт келіп шықты. X 3'ден чоң. Бирок 5'ден кичине болуш керек. 3'ден чоң 5'ден кичине болгон натуралдык сан 4 гана бар. Демек x'ибиз 4'кө гана бара болушу мүмкүн. Себеби шарт боюнча x'тин натуралдык сан дегенбиз. Демек x барабар 4. Демек жооп V. Он үчүнчү суроо. 13-ші сұрауда А тілкесінде жөнекөй бөлчөк берген 999-тан 887. Ал эми Б тілкесінде мезгілдүү ондук бөлчөк. 0 бүтүн мезгілінде 8. Бул жерде А тілкесінде жөнекөй бөлчөктү ондук бөлчөккө айландырып анан салыштырсак да болот. C болбосо Б тілкесіндеги мезгілді ондық бөлчөкті, жөнекөй бөлчөк айландырып, андан кийин салыштырсап. Мен ушул экинчи айтылган ыкманы пайдаланып, башка айтканда 0 бүтүн мезгілінде 8'ди жөнекөй бөлчөк айландырам. Мезгілді ондық бөлчөктү жөнекөй бөлчөк айландырып, бул жерде азыр таза мезгілді ондық бөлчөк болуп турат, аралаш мезгілді эмес, ошондуктан буну айландыруу эрежеси оңой эле. Ал мындай болот, мезгілінде канча цифра болсо, ошончо 9 бөлүмгө жазылат бөлчөк. Азыр бизде мезгилинде бир гана цифра бар 8. Мында бир гана 9 жазылат. Алымына ошол мезгилиндеги сан жазылат. Демек 9'дан 8. Силерге түшүнүктүү болушун дагы бир башка мисал көрсөтүү менен кайталап берейин. Мисал үчүн 1 бүтүн мезгилинде 32 десе, жөнөкөй бөлчөккө айландыргыла десе,
Anda mezgilinde 2 sıfır hazır. 3 çana 2. Anda bulacağı 2 toğul yazılar. Alem alımına mezgilindeki sanı 32. Ne şunda daha bir misal. Misal için öl bütün mezgilinde 701 değil. Anda bölçöktü sızığımsız ağız. Bölçöktü bölümünde 3 toğul yazılar. Sebebi mezgilinde 3 sıfıra var. Alım kaç ol sandın, mezgilindeyi sandın yüzünce aslında. Yani estep kaldın harbi oluş gerek. Hani ulan tağı ısımına 9'dan 8 çıktı. Yani 2 cönü köpülü çok çalıştırır üçün. Albette birdeyi bölümge geltirici olmayan çalıştırırız. Demek 999 calpı bölüm bulup. Hani buğa 111'den biliyoruz. Bara var. 999'dan 888. Ne yem alımların çalıştırağı salbette 888 çok. Çok bu. Kiyin ki soru götürüz. Hmm. 14. soruda mesele verilir. 3 kaleminin 2 defterinin bağısı 5 defterinin 1 kaleminin bağısındayım. Anda deyip bir kalemin bağısı kımbat, C bir defterinin bağısı kımbat buluğu. Çalıştırışımız gereken. Meselenin şartını paylaşanlayla. 3 kalem menin 2 defter. 5 defter menin 1 kalem. Buna uçulu 2. Uşuların bağları bir değilken, başlıklarında bara var iken, akçaları. Emu bu cerden oncakta bir kalemde alıp taştazak, solcaktan da bir kalem alıp taştazak, bağı yüz görmeydi albette. Anda bulcakta iki kalem, iki defter, beş defter alın. İki canete birden kalem alıp taştadık, albette bağı yüz görmeydi. Demiş olsaydı 2 cağının teni 2'den defteri de alıp taşıyacak. Dağılı bağ 2 cağının bağısı 1 deyip olup duradı. Bu cağından 2 defteri de alıp taşıyacak. 3 defteri kalır. Buna yemin çalıştırsak bulup. 2 kaleminin 3 defterinin bağısı 1 deyip olup atsa anda albette 1 kaleminin bağısı kımbat bulup 1 defteri kalır. 3 defter seve 2 kalemde bağısında olacak. Cevap A. 15. soru. Çiğne verildiler. Sandık oktu. A cana B çekitleri verilgen. A çekitine en degen san tura gelip çatak. B çekitine en degen san. Albette bu çektiğinde tura gelgen sahanı en 10 sahanı bol turat. Nöldüğün 10 dağın cadat. Alemiyem ters. Demiş bu yerden A, B'nin arasında aralık deyip cadat. A, B'nin arasında aralık albette. İki çektiğin arasında aralık. 10 cakta çektiğin koordinatasından sol cakta anıkın yem dişiyoruz gerek. Bu bara var bulup. Yem kemitü yenge. Yenge. Çünkü bir diye çıkıp da demek bara var bu şart. Çok bu. 16. soru. 16. soru. A, B, S'da da tik puştu. Eken A, E, F, S'da tik puştu. Tik puştu eken. Uşul eki tik puştuktuğun ayantların çalıştırıla deyip çatat. A, S'da 3 puştuğu A, B, S'da tik puştuğunun yarım oğlu hesaptırdı. Bu şunda ile bul A, S
A, E, EFS тик бурчтугунда кандайдыр бир бөлүгүн түзөт. Эми мына ал жерден карайлы, мына үч бурчтук А, Е, Д менен үч бурчтук С, Д, Е. Бул эки үч бурчтук тең, тик бурчтук үч бурчтук. Тик бурчтук үч бурчтук, мына А, Е, Д үч бурчтук. Бул бурчу тик. Ал эми С, Е, Д бул бурчу тик болот. Эми ушул эки тик бурчтуктун аянты биригип, мына ал үч бурчтуктун аянтына боелген үч бурчтуктун аянтына барабар болобу, болбойбу? Мына ушуну текшерип көрөлү. Ал үчүн албетте мына тик бурчтук үч бурчтуктун аянтын табалы. С үч бурчтук А, Е, Д. Тик бурчтук үч бурчтуктун аянты катеттеринин көбөйтүндүлөрүн жарымына барабар. А, Е катети кошулган, көбөйтүлгөн көбөйтүү Е, Д. Ошондой эле С, Д, Е үч бурчтугунун аянтын табалы. Экиден бул да катеттердин көбөйтүндүсүнүн жарымдары бар. Экиден бир С, Е көбөйтүлгөн Ф, Д. Эми албетте азыр эки үч бурчтуктун аянттары биригип, мына үч бурчтуктун аянтынан чоң болобу же барабар болобу же кичине болобу, мына ушуну текшерген жатабыз. Демек азыр экөөн кошобуз. Кошсок барабар, кошуудан келип чыкканы мен сразу жазып берейин, барабар. Бул жерде А, Е менен С, Е барабар болот. А, Е менен С, Е барабар. Экөөсү барабар. С, Е орнуна А, Е деп жазсак болот. Демек экөөн кошкондо мына окшош көбөйтүүчү бар, экиден бир А, Е. С, Е да биз А, Е менен алмаштырдык деп эсептесек, анда ушул экөөнү кашанын сыртына чыгарып жиберсек, Е, Д плюс Е, Е калат. Е, Д плюс Ф, Д. Е, Д плюс Ф, Д бул барабар болот. Эмнеге? Е, Д плюс Ф, Д барабар болот. Е, Д менен Ф, Д, Е, Ф барабар. Е, Ф. А, Е жана Е, Ф'тин көбөйтүндүсүнүн жарымы болуп жатат. Башкача айтканда, А, Е, Е, Ф'тин көбөйтүндүсү бул тик бурчтуктун аянтын берет. А, Е бул барабар болот экен. Демек, А, Е, Ф, С тик бурчтугунун жарым аянтына барабар. А, Е, Ф, С тик бурчтугунун аянтынын жарымы. Демек бул, демек мына боелген үч бурчтук менен үч бурчтуктун аянтына бул барабар болот экен. Бул жарымын түзүп жатса, мына эки үч бурчтуктун аянттарынын суммасы жарымын түзүп жатса, демек бул сөзсүз жарымын түзгөн болот. Анда мындай көрүнүп турат, эки тик бурчтуктун аянты барабар экендиги келип чыгып жатат. Себеби мына ал жерде мына АБС үч бурчтугу менен АСД үч бурчтугу барабар. Мына ошондуктан эки тик бурчтуктун аянты барабар. Жооп В. Жооп В. Кийинки суроого өтөбүз. Он жетинчи суроо. Функция берилиптир. Эки тилкеде функциянын эки минус экидеги мааниси, ал эми В тилкесинин экс минус экидеги маанисин салыштырышыбыз керек. Албетте мына ал жерде биринчи А тилкесиндеги маанини табыш үчүн берилген функцияда x орнуна
2-x'te koyuşuz gerek buna. X'in orunda 2-x durup bulacak adı alıp gelip koyuyoruz. Anda f y2-x barabar y2-x'ten kvadratı plus 1. Ha, bu etrikenikin daha hoşunda ele olup f x-y2 barabar x-y2'nin kvadratı plus 1. X-y2'nin y2-x karama karşı adaların kvadratları söz para var bulup demek bu vektör normalisi para var bulup çok bu. On sekizinci soruya gelip kaldık. Mesele 3 kilogram almanın bağısı 5 kilogram almurutun bağısındayken alemi 10 kilogram kivin 2 9 kilogram almanın bağısındayken. Demek 1 kilogram kivi bağısı kımbat, 1 kilogram almurutun bağısı kımbat. Demek bu yerden hazır 3 kilogram Şimdi bu vakitte yöndüşün kilogram dediğinde cazbayın 3 kilogram alma. Bara varken bağısı 5 kilogram almuruttuğuna. Almurut. 10 kilogram kivi 9 kilogram alma. Emi karakılayım. Bizde hazır bu ilk önde değil mi? Baylanıştırılan alma durat. Eğer de 3 kilogram alma, 5 kilogram alma karar bulsa anda görüntü durat 9 kilogram alma kaç kilogram alma durat? Elbette 15 kilogram alma. Ne yemi görünüp kaldı. 10 kilogram kivinini 15 kilogram almurut bağısı bir deyken de görünüp kaldı. Bundan kivinin kımbat ekeni görünüp kaldı. 1 kilogram kivi 1 kilogram almuruttan kımbat duradı. Hopa. On dokuzuncu soruya geldik. Daha cana bu triklerinde tüyütmalar belirgen sandık. Daracalar manilerini çalıştırırız gerek. A trikedeki tüyütmanın manisini hesapteydi. 4'ün kvadratı köyükü 2'nin 4'üncü. Para var 4'tü. Bir de negiz kalıp gelişimiz gerek. Bir negiz 4 olsa. Bir negiz 2. Elbette negizini 2 kılsak olur. Al için 4'tü 2'nin kvadratı diyebiliriz. 2'nin kvadratının kvadratı olup ulatan da. Yani 2'nin kvadratının kvadratı 2'nin 4'üncüsü olup. Köyütü 2'nin 4'üncüsü var. Nevizleri bir diğer olan daracılar köyüt günü daraca kötüktür. Koşla. 4'ü 4'ü koşla. 8. Yani bu da 2'nin 8'üncüsü. Çoğun olup söz sürdü. 2'nin 6'üncüsüne. Çok ağır. 20. soruya gelip kaldık. Eğer de m köyüde n barabar 0 bolsa, anda a tilkesinin m'in üzerinde kvadratı, b tilkesinin m plus n'in kvadratı. Kısaca köyüdün formülleri boyunca m'in üzerinde kvadratı barabar bu m kvadrat minus 2mn ekesilinin köyüdüncüsü plus n kvadrat. Masibiyen şartı boyunca mn köyütüncüsü 0 olduğundan m kvadrat plus n kvadrat kalan. Yani şu siyah böyle bu tilkesinde m plus n'nin kvadratı
Kısaca koyduğum formülası boyunca n kvadrat plus 2 mn plus n kvadrat. Bu cilde daha n bin n'ni koyduğum için nöl bulunduktan n kvadrat plus n kvadrat. Yani ilk tıkman manisinin bir de çıktı. Demek bara var bu işe. Cevap bu. Yirmi birinci soru. Eğer de D olmasan alemin sığı ters olsa kişinin ölüyor. Anda D minus modül içinde D minus sığı benim D plus sığını çalıştırabız. D minus sığını karayalım. D olmasan sığını kemitip çatalım. Sığı özü ters, altına daha minus koyuluyor. Demek plus ol gidelim. Demek D minus sığının manisi her daim 10. Her daim 10. Hatta 10 sandığın modulu özünü var var bu ondan. D minus sığı çarpıcı. Geçire sizler teknikal sebeplerle bağlanıştığı hazır vakit. Yirmi birinci soruya geldik. D minus sığının manisi her daim 10. Anda 10 sandığın modulu her daim özünü arar. Demek D'ye hazır biz anda bir sandık hoş atalız. S degen sandın karama karşısın koş otağız. Alem bu cerde D olsan S ters. O olsana ters sandı koşup çatağız. Başlayıkan da D'dan S kemitilip çatak. Bu cerde demek D'dan kanadır bir san, oşolle san kemitilip çatak. Abulacaktan oşolle san koşulup çatak. Bundan görüntü turganda daima mınal tuyutmanın bir A tirkesinde tuyutmanın manisi çok bulat. Sandardı koyup görsünler de olur. Misal için D'nin orduna 3'tü. Alem S tesif olduğundan S'nin orduna misal minus 2'ni koysun orada olur. Anda elbette birinci A tirkesindeki tüntmanı manisi 5 çıkart. Alem B tirkesindeki 3'ten 2'ni kemisi 1. Daim bu A tirkesindeki sandı manisi çok olur. Cevap A. Yirmi ikinci soru. Y paralel fx fonksiyonunun grafiği belirlidir. A tilkesinde fonksiyonun minus 8 çekitindeki manisin alemi B tilkesindeki 0 degen çekitindeki manisin tağıp çalıştırağız. Minus 8 bu minus 8 argumentli manisi x oğunan karaybiz al. Minus 5 mene minus 10'un aralığında cadat. Bu şul cellerde cadat. Olca olduğu türde. Bu şul cerdegi şul minus 5 mene minus 10'un aralığında fonksiyonun grafiği tömön cakta cadat. Anda minus 8'deki fonksiyonun manisi dağı x oğundan tömön cakında başlayan manisi ters olur. Demek bunun manisi ters. Alem 0. Minus 5 menin 10'un aralığında fonksiyonun grafiği x oğun yukarı cağında çatıp çatıp. Bu aralıktaki argumentin manilerinde fonksiyonun manisi daim 10 olur. Başlayan da analiziden konkreptin öldü. Misal için fonksiyonun manisi 5'e var var. Bu cedi var var 5. Ters. A tülkede mani ters. B tülkede mani 10 olup çatıp. Demek albette 10'san ters sandan çok yok bu. Keyingi soruğa ötöbüz. 23-cü. Mında dağı, jana jogoruda bir maseleni karaganbız.
X жана Y көзгөлүнүн ортосунда мындай операция жүргүзүлдү деген. Деген бул барабардын оң жагындагы амалдарды аткарышыбыз керек болот. Демек X'nin üstünden şunda yapılırsa yürütülgündü. X'dan y'likti kemitip, X'men y'likti köyütü, ekeselentip, koşkonga bara var degen düşündürüldü. Anda y'ki tegerek sızık 3 apelesiyası degen bu. Y'kilerin 3'tü kemitip, koşoğuz, y'ki köyütülgün, y'ki köyütü 3'tü. Oncakta x'in orduna y'ki koyulurdu. İlk normu 3'tü. Anda minus 1, 2'den 3'tü kemit odas. Plus 12. Bara var 11. Demek bunun manisi 11 çıktı. Cevap bara var bu şart. Cevap bu. Kiyinki soru ödeyiz. 24. soru bu. Эгерде анын 4-чү жана көбөйтү бөлүнүн 5-чиси оң, ал эми анын 5-чиси көбөйтү бөлүнүн 4-чү терси болсо, а менен буну салыштырмалуу дейт. Албетте берилген жерди пайдаланышыбыз керек. Анын 4-чүсү менен бөлүнүн 5-чисинин көбөйтүнүсү оң болуп атса, демек а менен б ошондой эле анын 5-чиси менен бөлүнүн 4-чүсү терси болуп атса, демек а менен б булар эч качан нөл боло алышпайт. Көбөйтүүнүн нөл эмеси. Эми даражаларына маани берели. Нөл болбосо, демек а блар терс оң болушу мүмкүн дегенди түшүндүрөт. Эми а терс болобу, оң болобу, төртүнчү даражага көтөргөндө бул дайым оң сан. Демек анын төртүнчүсү оң болчу. Анын төртүнчүсү оң. Анда бөлүнүн 5-чисини көбөйткөнүбүздө оң чыгыш үчүн демек бөлүнүн 5-чиси дагы оң болуш керек. Мындан бөлүнүн оң экендиги келип чыгып жатат. Эми ушул сыяктуу эле экинчи шарт, маселенин экинчи шартын пайдаланабыз. Анын 5-чиси менен бөлүнүн 4-чүсү терс сан деп жатат. Бөлүнүн 4-чүсү жуп даража б биз азыр оң экенин аныктадык. Биринчиден анда бөлүнүн 4-чүсү оң болуп, анын 5-чиси менен бөлүнүн 4-чүсүнүн көбөйтүнүсү терс болуш үчүн анда анын 5-чиси терс болуш керек. Мындан анын терс экени келип чыгат. А терс, б оң. Бул терс. Нөлдөн кичине, кичине нөлдөн. Нөлдөн кичине. Терс сан оң сандан дайым кичине. Демек бул жак кичине болот. Б. А терс экендиги белгилүү экен. A тилкесинде 3 бөлүнгөн а минус а квадрат, ал эми б тилкесинде а куб плюс а квадрат деген маани турат. Эми бул жерде биз ага конкреттүү маанилерди берүү менен табууга аракет кылалы. Биринчи ага нөлгө жакыныраак терс сандарды берели. Башка айтканда бүтүн маанилерди бергенге аракет кылалы. А мисалы үчүн минус 1 болсун. Анда а тилкесинде түйүтмөнүн маанисин табабыз. Үч бөлүнгөн минус 1 минус минус 1дин квадраты. Минус 3 минус 1 барабар минус 4. Б тилкесиндегини карайлы. Минус 1дин кубу плюс минус 1дин квадраты. Минус 1 плюс 1 барабар 0. Бул учурда б тилкедеги сан чоң болуп жатат. Эми ага
biraz modulu boyunca çoğurak tir sandı bir yer. Başka çaytanda minus misalı ondu bir yer. Anda A tilkesinde Tunitman mahallesinde hesapteyli birinci 3 bölümü minus 10 minus minus 10'dun kvadratı bara var. Minus 0 bütün 10'dan 3 minus 100 bara var. Minus 100 bütün 10'dan 3. Yani bu ötülkedeki manini hesapteyli. Minus 10'dun kubu plus minus 10'dun kvadratı bara var. Minus 10'un kubu minus 1000 bulup koşulgan 100 bara var. Minus 900. Şimdi çalıştıralım. Adette A tilkedeki çoğun bulucu da. İkinci uçurda A minus 10 bulgun uçurda. Aleme A minus 1 bulgundu. B tilkedeki mani çoğun bulucu da. 0, minus 4'ün çoğun. Demek bu uçurda iki türlü mani alıp çatavuz. Demek bu kütmalarını çalıştırılığa şart, doğuluk, cetisiz. Demek G olup. Кейінгі сұрауға өтеріз. А бұрчы, Б бұрчының 25%-на барабар. Болса, анда А менен 30 градусын салыштырышымыз керек. А бұрчы, Б бұрчының 25%-ын түсет деген сөз. 25%-ды мен бөлшек айландырайын. Анда үшін 100-гі бөлшіңіз керек. Kıskarsak 25'e 4'ten 1. Demek A, B'nin 4'ten 1'ine bara var. Başka çaytkanda B, A'dan 4 ise çoğun. Anda B, egen bu, 4 A'a bara var. B, cana A burçları, candaş burçlar bu hesaptilip. Candaş burçlarının sunması daima 180 gradus karı var. Şaytkanda A plus B bu 180 gradus karı. Demek A plus B cevap bozum A plus 4A 180 gradus tutuş gerek. Demek 5A bara var 180 gradus karı var. Daha burçun tapsak 180 gradusu 5 boyutu 36 gradus. Demek A 36 gradus sonra var ki. Demek A tilkesindeki mani çoğunluk. Cevap A. Kim soru götürüz? 27. soru. Екі ұғы квадрат, көйтілгі екі ұғының төртінің жүзі, барар ұғының сегізінің жүзі олса, жана ұғы оң сан болса, ұғының төртті салыштырғылар. Бұл жерден берілген түйтманы, кішіне жөні көйлет өз, башта айтқанда ұғының сегізінің жүзі барар, екі ұғы квадрат, көйтілген 2 ұғының 4-3 дәрі көйтілген дәрі көтер ережесі қойынша 2-нің 4-3 үзі көйтілген ұғының 4-3 үзі деген келіп шығады. Анда ұғының 8-ші үзі бара бар. 2-нің 5-ші үзі екілерді көйтіп жатауыз. Емі ұғыларды көйтілген ұғының 6-ші үзі. Мұндан ұғының 6-сына қысқартып жіберсек, барабардың екі жағын тең. Мында сол жағында U квадрат қалады, U квадрат барабар. 2-нің 5-ші дәрежесі бұл 38-ге барабар, 32-ге. Демек, U барабар
tamır aldığında 32. Plus minus boluş gereken bizde hazır u şart boyunca u 10 bulunduktan plusunu alalım. Bu her daim 4'ten çok mu? Yani A tilkesindeki U'nun manisi çok başlayan cevap A oldu. Kiyinki soru götürüz. Eğer de A B bölümün S barar 0 bolsa anda tömündürülür çalıştırışımız gereken A B plus S A tilkesinde B tilkesinde 1 bölümün S. Masalede belirlenen şartını negizinde ölçöktün manisi 0 deyip çatak. Ölçöktün manisi 0 bulmuş için A'nın alımı 0 barabar buluş gerek. Bölümde hiç kaçan 0 barabar bul alıp. Demek A bu menin A menin bölüm koyutmuşu 0 barabar degen şart gelip çatında. Anda A tilkesinde tüitmanın manisi bu S'ye barabar. S'ye önünde bizge hiç kanda şart belirgen emez. Oşonduktan bu yerde bir uçurda A tilkesindeki mani, bir uçurda bir bölümün S, B tilkesindeki mani çok olup kalışı mümkün. Yani misal için bir ile koyup koysak, S'nin ortundan da bar var olup kalan. İkini koysak, A tilkesindeki çok olup, ters standart versek, anda B tilkesi çok olup demek, bu cilde çalıştırı için toluk şart cetsiz. Demek, cevap kıyı olur. Zirma toğuzuncu soru. A köptüğü belirliktir. An elementleri minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, x, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 elementi var iken. X naturaldık san deyip çatak. Yeni A tilkesinde A'nın aritmetikalı orta çoz. A'nın aritmetikalı orta çozun tavuş için aritmetikalı orta çoz tabu vereceğiz, paylanalımız. Tavuş için al sandardın sunması koşuluşlarının sanına bölüşmek gerek. Demek adır bu cebde şu sandardın var mı sunmaz mı tavuk toğuzla bölüşmek gerek. Sunmasını tavuğa turgan bulsak koşup çıkışımız gerek. Koşup çıksak x koşulgan bugün alacak da sandardı koştuk. Minus 2 menin 2 yokluk. Karama karşı minus 1 menin 1. Anda 0, 3, 11, 12 kaldı. Bunları da koştuk. 26. 26'nı 9'a bölüşürüz gerek. Yani şu tüitmanı manisinin 3 çarımını çalıştırıyoruz. Yani x bizden hatır aldık sandık çatak. No sandarın köptüğünün caygaşı üretini karartıran bulsak anda x kaysı mahallelerin havalı alışmak için. 1, 2, 3 de rakam çenendirlükte eskalatıran bulsak anda x sus bizde 4 oluşu mümkün, 5 oluşu mümkün, 6 oluşu mümkün, 7, 8, 9, 10. Ne uçundayım mahallelerin havalı alışmak için. Eğer de misal için 4 deyen kadar mahalleli verip kursak anda bu yerde 30 bölümün 9 bulup tağı, 10 bölümün 3. Bu 3 bütün 10'dan 3, 3 yana başka. Zalbet 3 bütün 10'dan 5'ten kişinin olur. Eğer de başka maniler kuruyoruz. Misal için 10 degen manini versek, anda 36 bölümün 9'da alalımız. Bu adette 4 böyle tabulu şurada çoğun olup. Demek bu cilde dağı salıştıruğa şart cetsiz olup çatak. Cevap G. Buna hürmetli okucular. Akırkı soruğa cetip geldik. Bu cilde A, B, S sandarına
naturallık sandarı kendini bilgilirken şart boyunca natural sandar deyip çatak. Ondan sonra tarı bığdan. Kişini alem bığ sığdan kişini deyip çatak. Anda alt ilkesinde bir bölümden a kuvveti bir bölümden bığ. Manisini araştırmamız gerek. Yani bölçekli bölçek kuvveti öleceği sonuca bir bölümden a bu diyeceğiz. Bu bölü tilkesinde bir bölümden sanın kvadratı c olduğu bölçekli derece a kuvveti öleceği sonuca birden kvadratı bir sanın kvadratı. A tilkesinde bir bölçektün ağlamı ne? Bölü tilkesinde bölçektün ağlamları bir değil. Demek ağlamları bir değil olan bölçekli çalıştırıcı da bölüm 4'ün elbette çalıştırışımız gerek. Kaysınısının bölümü çok bulsa çok bölçek kişi ne olur? Ama adır A bölümünün sır kvadratı demek çalıştırışımız gerek. Ama buna da şartlı faydalanırız. A bölümünün natural sandar bulup da şart katkar olandı. Bu cilde daim sır kvadrat çok bulur. İki kişinin sanının kuvvetindeyse elbette buna sanının kvadratı. Çoğun sanının kvadratına kişinin olur söz. Demek ki A tilkesinde bölçöktüğün bölümü kişinin olsa demek A'nın manisi çoğun. Demek ki o A. Ne hormatlı okucular, sizler özün örgü faydalı olan nesillerde Allah'ın ardı işini bu testten. Konuyu ruhanı arı için. Rahmat.